بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла вай рузба, иштта вай мел деш хила долуш долу Ӏибадаташ. Ша везарехь, шен дин дезарехь са догӀийла сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта ялсамане чу ваха бахьанаш дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. 42-гӀа бахьана. Иза хӀун ду аьлча: حفظ اللسان والفرج عن الحرام. Хьайн мотт а, хьайн бехке меттиг а АллахӀ Дала хьарам динчух ахь Ӏалашдар. Хьайн мотт а, хьайн бехке меттиг АллахӀ Дала хьарам динчух Ӏалашбар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». Милла валахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьахийначун салаваташ даккхалшний, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггара ледара бӀаьрмиска а верг иза ша хьахийначу хенахь шена салават ца дуьллуш верг ву боху. Милла валахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен мотт а, шен бехке меттиг а Ӏалашйинарг милла валахь, Дала хьарам динчух Ӏалашйинарг милла валахь, ша тӀелоцу цуьнан ялсамане, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и мотт Ӏалашбарий, иштта Дала хьарам динчух хьайн дегӀ Ӏалашдарий иза чӀогӀа коьрта ду. И ши меже Ӏалашйинарг милла валахь иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ялсамане хир ю аьлла. 13-гӀа бахьана иза إطعام الجائع, меца волуш волу стаг и вузавар. Меца волуш волу стаг вузавар. جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьа арахь Ӏаш хила волуш волу Ӏаьрбо веара вайн Элчанна тӀе. Цо элира: «Я РасулаллахӀ, Делан Элча», Делан Элчанна тӀе а веана, Делан Элчанна хаттар деш ву иза: «علمني عملا يدخلني الجنة». Шена цхьа Ӏамал, Ӏибадат хьехахьара ахь. Иштта Ӏибадат хьехахьара ахь шена, и Ӏибадат ша лелийча, ша ялсамане чу вуьгур волуш иза Ӏибадат ву. И Ӏибадат бахьана ша ялсамане чу вуьгур волуш, шена Ӏибадат хьехахьара ахь, аьлла хаттар дира вайн Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن كنت أقصرت الخطبة لقد أعرضت المسألة». Ахь дешнаш кӀезиг олуш динехь хаттар, амма шен чулацам тӀехь боккха болуш хаттар ду ахь динарг аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعتق النسمة وفك الرقبة». Ахьа оцу замангахь лайш босу зама хилла иза, лай хьалха виталахьний, я хьалаьцна стаг валахьа, и хьалха ваккхалахьний, «فإن لم تطق ذلك», и боху бахьана ницкъ болуш хьо вацахь, «فأطعم الجائع», меца волуш волниг вузавелахьний. «واسق الظمآن», хьагвелла хила волуш волу стагана хи мала делахьний, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мацвелла хила волуш волу стаг вузавар, хьагвелла хила волуш волу стагана хи мала, цуьнан хьагалла дӀаяккхар, иза ялсамане чу вуьгу бахьанашех цхьа бахьана ду. Иштта иза юкъадогӀур ду, ахь гӀу яккхийлахь, я гӀу йоккхучу хенахь дакъа лоцийла, хьайн даьхница хуьлийла иза, хьайн дегӀаца хуьлийла иза. Иштта мискачу нахана массо а агӀор гӀо дар иза юкъадогӀур ду. Тахана юккъехула цхьацца меттигаш ю вайна, сагӀа охьадилла меттиг ю иза, тӀаккха жимахь цхьа крышка хьала ма айбинехь, эцу чу бедарш охьаехка меттиг ю вайна. Иза, масалан, эцу Ойсхарахь вай йош йолу базарахь иза лаха агӀор цхьаъ ю царах. Вай хийла, вай ца лелош дукха тӀеюху бедарш хуьлу-кх вай, мача а хуьлу, кхача а хуьлу, коч а хуьлу, кегий йисна а хуьлу, я кхинаш эцна, хьуна тишъяьлла, хьуна ца езаш а хуьлу, иштта хила йолуш йолу шайн бедарш, эцу меттиге аша дӀаяьхьча, цхьа нах уьзуш йоцуш Ӏаш бу, царна а гӀуллакх хир ду, вай исраф ца дар хир ду, вайна сагӀа хир ду. И оха хьадис юкъа догӀур ду-кх вай. Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхечу хьадисангахь хаьттира: «أي الأعمال أفضل؟» Ӏамал-Ӏибадат уггар дезаниг муьлхарг ду аьлла. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إدخالك السرور على مؤمن». Бусалба стагана хазахетар дар ду-кх, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба стагана ахь хазахетийтар ду-кх. Стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, иза бен яц иза. «أشبعت جوعته», мацвелла валахь, вузвойла ахь иза. «أو كسوت عورته», я тӀедоха бедар йоцуш валахь, цуьнан тӀейоха бедар лойла ахь. Вайшинна эцна юкъадогӀур ду вай юха а. أو قضيت له حاجة, я цуьнан хьашт кхочушдан ара а ваьлла, цуьнан цхьа гӀуллакх чекхдоккхийлахь, и бохбара иза уггара деза Ӏибадат ду, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега хаьттина волчуьнга, Ӏамал-Ӏибадат уггар дезниг муьлхарг ду аьлла хаьттича. 44-гӀа бахьана: «لا حول ولا قوة إلا بالله» бахар ду-кх. Маттаца «لا حول ولا قوة إلا بالله» бохуш, эцна ахьа и дешнаш дукха алара. Массо а хӀума АллахӀ Делан карахь ду, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг и цхьаъ хилла волуш ву АллахӀ Дела ву бохуш чулацам бу цуьнан. Абу Мусас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби ву хӀара, Делан Элчано шега элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟» ХӀай Абу Муса, эцу ялсаманен чохь йолуш йолчу цхьацца хазнаш тӀе нисвайша хьо аьлла. Эцу ялсаманен чохь хин йолуш йолу хазнан тӀе нисвайша хьо аьлча, ша элира боху Делан Элча, дийцахьа шега аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا حول ولا قوة إلا بالله» ду хьуна иза аьлла. Цигахь долуш долу и хазна хӀун ю аьлча, цигахь лууш дерг хӀун ду аьлча, АллахӀ Далла бен ца хууш хила болуш болу, цхьа диканца хила болуш болу бекхам бу иза, эцу къематдийнахь массо а хӀума чекхдаьллачул тӀаьхьа, кхин а тӀаьхьара са а воккхуш, хӀокхунна бен болуш болу лерам бу боху. Цундела «لا حول ولا قوة إلا بالله» бохуш, дуккха а эттехь хӀонс яьккхинарг иза кхана долуш къематдийнахь, цуьнан ца моьттучу агӀор кхин а даржехь ялсаманешкахь хьалавала бахьанаш я бахьана ду иза. Иштта, 45-гӀа, 6-гӀа, 7-гӀа бахьана хӀун ду? Делан некъа тӀехь бусалба нах Ӏалашбеш, ха дина хила болуш болу бӀаьрг. Иштта, АллахӀ Делах кхера а кхерра, АллахӀ Дела хьехош билгӀина хила болуш болу бӀаьрг. Иштта кхоалгӀаниг а, АллахӀ Дала хьарам динчуха шен дӀахьовзийна дӀахьаббина хила болуш болу бӀаьрг. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاثة لا ترى أعينهم النار». Цхьа кхоъ ву-кх, церан бӀаьран ялсамане, жоьжахате гур яц боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг: «عين حرست في سبيل الله», Делан некъа тӀехь ха дина хила болуш болу бӀаьрг, бусалба нах Ӏалашбеш ха дина хила болуш болу бӀаьрг, «وعين بكت من خشية الله», Делах кхоьруш билгӀина хила болуш болу бӀаьрг, «وعين غضت عن محارم الله», Дала хьарам динчуха дӀахьаббина хила болуш болу бӀаьрг. Царах жоьжахатин цӀе хьакхалур яц аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхин тӀаьхьа охьадогӀуш, кхин пхиъ бахьана иза, أحلى مزدري, дан ма-дезза, шен-шен хенна а деш, шен гӀиллакхашца, шен суннаташца, АллахӀ Дала фард дина тӀедина хила долуш долу и фард ламаз дуьззина ахь леладарий, иштта закат ахь даларий, марха ахь кхобуш хьо хиларий, хьайн ницкъ кхачахь хьаьжин цӀа вахар, хьайга белла хила болуш болу тешам ахь ларбар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خمس من جاء بهن مع إيمان دخل الجنة». Ша цхьа пхиъ хӀума билгалдоккхур ду шуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа пхи хӀума ду шуна. И пхи хӀума дуьззина лардинарг мила валахь а, иза кхана долчу къематдийнахь а ялсамане чу а гӀур ву шуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалхарниг: «من حافظ على الصلوات الخمس على وضوئهن وركوعهن وسجودهن وموافيتهن». Хьалхарниг а, шен ламаз дуьззина эцарца, шен рукуъ дуьззина дарца, шен сужуд дуьззина кхочуш дарца, иштта шен-шен хан ларъярца а дуьззина и пхи фард ламаз дина хилларг, хьалха и далий цо. ШолгӀаниг марха, мархи бутт кхаьчча, Рамадан баттахь а, шен могушалла а йолуш, шайна кхаба йиш йолуш валахь а, и мархи бутт буьззина кхабарий, кхоалгӀаниг حج البيت, хьаьжин цӀа вахарий, нагахь санна цига ваха ницкъ а балахь, аьтто а балахь, могушалла а елахь. «وأعطى الزكاة», иштта шен даьхни далахь а, доггах ша дӀалучу хенахь закат доггах далар а долуш, и закат дӀаделларг, «وأدى الأمانة», шегахь болуш болу тешам, шех тешна цхьамма цхьа баха бох лелийнехь а, я шех тешна цхьамма цхьа хӀума дийцинехь а, шега белла хила болуш болу тешам Ӏалашбарий. И пхи хӀума лардинарг а, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «دخل الجنة», ялсаманен чу гӀур ву иза. Дала ялсаманин охӀланах дойла-кх вай. Жимма катоьхначхьана а, жимма вай сема хилчхьана а, ламазаш вай деш ду. ТӀаккха марханаш вай кхобуш ду, ницкъ кхаьчча хьаьжин цӀа доьлхуш вай ду, ницкъ кхаьчча закат луш вай ду, тешам а, тӀехь цхьа жимма вай само йичхьана а вай, Дала мукъалахь, дуккха а хьадисаш юкъа нислуш ду шуна, бусалба вежарий. Цундела мелла а диканехь са а довла гӀерташ, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ хьаэца гӀерташ а, эттехь вай сутара хилчхьанний, АллахӀ Дела вай ялсаманин кхойкхуш ву-кх. АллахӀ Дала жоьжахатин чуьра ара а даьккха, дахкийтина дац вай дуьнен чу зерхьама. АллахӀ Дала ялсаманин чуьра вай ара а ваьккхина дахкийтина ду вай хӀо дуьнен чу зерхьама. Цундела АллахӀ Дала вай стенна кхоьллина ду, Шена Ӏибадат дичхьанний, ялсаманин кхоьллина ду-кх вай. Ялсаманин ниӀматаш вай дуьхьа кхоьллина ду-кх АллахӀ Дала. 53-гӀаниг. АллахӀ Дела воцчуьнга кхин цхьаьнгге а сагӀа доьхийла цо, кхидерг дойла цо, хӀумма ца ехар. Цу хьакъехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьабашка аьлла-кх цо, шух муьлла валахь а, адамашка цхьа а хӀума йоьхур яц аьлла, шена тӀе хӀума лаьцна, тӀелаца цхьа а шу вуй шух, шуна юккъехь а, ша цуьнан ялсамане тӀе ма лоцу, элира. Савбан бохуш пайхамаран сахьаби ву, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: «Делан Элча, ша тӀелоцу хьуна латта букъа тӀехь цхьаьнггера а хӀумма ца еха», аьлла. «فكان لا يسأل أحدا شيئا», ша дуьнен чу дӀаваллалца цхьана а дегара цхьа а хӀума ца йоьхуш, иштта Делан Элчанна цигахь делла хила долчу дешна тӀехь чекхвелира и Савбан. Цундела сагӀа дехар, иза а дика хӀума дац, иза гуттар а гаттавелчи, бӀаьрзавелчи, цхьа некъ хир бу цуьнан, амма шен жимма даа, мала долуш Ӏан меттиг болуш хӀума делахь а, иза а мегаш дац, къела неӀ хьайоьллу цо аьлла-кх, и сагӀа доьхуш хила волуш волчо. 54-гӀа бахьана иза бусалбачу нахана новкъахь, некъахь, уьш дӀасалелаш хила болуш болу некъахь йолуш йолу хӀума дӀаяккхар, дитт хуьлийла иза, арадаьлла га хуьлийла иза, иштта тӀулг хуьлийла иза, я харш дала, и харш дӀалукъийла цо, иза некъана оьшуш хила долуш долчу хӀуманна, эттехьа и бохбинарг иза ялсамане чу вахар бахьанашах цхьа бахьана ду иза. Анас бин Малика дуьйцу, Дела реза хуьлда кхунна: «كانت شجرة تؤذي الناس». Иштта цхьа дитт дара шайн замангахь, шаьш долчохь, нахана новкъарло йора цо, жима новкъа даьлла, агӀон тӀехула хьаладаьлла хилла иза. «فأتاها رجل فعزلها». Цхьана къонахчо, бусалбачу нахана новкъа ду-кх хӀара дитт. Воьдуш вогӀучу новкъарло еш ду-кх хӀара дитт аьлла, «فعزلها», иштта некъан агӀонгахьа долуш долу цуьнан гаьрнаш дӀа а дохуш, бусалбачу нахана новкъарло ца ятархьама, иштта цӀанбира цо и некъ. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فلقد رأيته يتقلب في ظلها في الجنة». Шена и стаг ма гира, иза бусалбачу нахана новкъара, иза некъара и дитт дӀадаьккхина хила волуш волу стаг ялсаманен чохь а, иштта Ӏуьннахашкахь ма вайра шена аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела некъ ларбарий иза, некъ цӀена латтабарий иза, вай динах ду иза, вай дино, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга лоьхуш долчух ду иза. Цундела ша вай хьалха даимана олуш дара иза, некъа хиш ма Ӏенадахьара аша олий. Некъа хиш ма Ӏенадехьа, ахьа хьайн чуьра юттучу хенахь Ӏуьрг дитий а, эччахула и чопо мел йолу некъа охьа ма Ӏенае, иза бусалба стага иза догӀуш хӀума дац, керста наха а атта лелор долу хӀума а дац иза. Цундела само ян еза, канализаци яккхачхьана а метте лаьттах а доьдуш дӀагӀур ду иза. Хала дац иза, цундела некъ бехбан ца беза вай. Цул совнаха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долчу хьадисах хутбанаш деш охьадогӀуш ду вай, вуно дуккха а вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман декъош ду, 60 масех дакъа ду, цара уггар лакхара дакъа ла илаха иллаллахӀ ду, цара уггар лахара дакъа иза некъахь йолуш йолу хӀума дӀаяккхар ду аьлла хилчи, вай некъ бехбеш хилчи, эцу ийманах уггар лахара дакъа вайгахь ца хуьлу, тӀаккха чӀогӀа галдолу вай гӀуллакх. Цундела некъ чӀогӀа цӀена хила безаш бу, шен кетӀе чӀогӀа цӀена хила езаш ю бусалба стеган. Иштта ялсамане йоьхуш хилар. 55-гӀа бахьана иза, ялсамане даимана АллахӀ Деле: «Я АллахӀ Дела, ялсаманен чу вахийтахьа со. Я АллахӀ Дела, хьайн къинхетам бан ялсаманен чу вахийтахьа со», бохуш, и йоьхуш ахь хилар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سأل الله الجنة ثلاث مرات», ахь цхьа ваха а хиъна Деле: «Я АллахӀ Дела, со ялсаманен чу вахийтахьа. Я АллахӀ Дела, со ялсаманен чу вахийтахьа. Я АллахӀ Дела, со ялсаманен чу вахийтахьа», аьлла, ахь кхузза даьхчи, эцу ялсаманено сийлахьчу АллахӀ Деле кхойкху боху: «اللهم أدخله الجنة», я АллахӀ, и ша йоьхуш хила волуш волу хьан лай шена чу ваийтахьа, олий. «ومن استجار من النار ثلاث مرات», иштта кхузза: «Я АллахӀ Дела, жоьжахатин хьалхаваккхахьа со. Я АллахӀ Дела, жоьжахатин Ӏалашвехьа», бохуш, кхузза иштта даьхчи, эцу жоьжахатино олу боху: «اللهم أجره من النار», я АллахӀ Дела, жоьжахатинах кӀелхьарваккхахьа иза, Ӏалаш ве ахь иза олий. Цундела и ялсамане еха езаш ю шуна, жоьжахатин АллахӀ Деле Ӏалаш де бохуш, тӀаккха иза а деха дезаш ду шуна вай. إن لله ملائكة سيارة, баккъалла АллахӀ Дела малайкаш ду, цхьацца белхаш тӀебехкина АллахӀ Дала царна. Иштта царна юкъахь малайкаш ду, лаьтта букъа тӀехь лелаш ду уьш, يبتغون مجالس الذكر, АллахӀ Дела хьехош хила йолуш меттигаш лоьхуш лела уьш лаьтта тӀехь. فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا, тӀаккха шайн Дела хьехош хевшина Ӏаш, Делан лайш гичи цара вовшийн маьӀаре бетта: «هلموا إلى حاجتكم», хӀо меттехь бу шуна вай лоьхуш олий, и малайкаш тӀегулло-кх. ТӀегулло уьш, тӀех дукха долуш, тӀег-тӀегала хьаладоьдуш, и стигала хьаладоьлхуш, оццул дукха гулло уьш, Дела хьехош хила болуш болчу нахана гонахьа и малайкаш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дела волчу хьаладовла уьш, хьаладевллачу хенахь, АллахӀ Дела массо а хӀума ша хууш воллушехь, хӀетте хотту-кх цаьрга: «من أين جئتم», мичара даьхкина шу аьлла. Вукхара олу тӀаккха: «جئنا من عند عباد لك». Иштта хьан цхьа лайш бара иза латта букъа тӀехь. Иштта хьуна тасбихьаш деш бара уьш, ла илаха иллаллахӀ бохуш бара уьш, алхьамдулиллахӀ бохуш бара уьш, хьоьга ялсамане йоьхуш бара уьш, хьоьгара доьхуш бара уьш аьлчи, Дала цаьрга хотту: «فما يسألوني», шега хӀун доьхуш бара и шен лайш олий. Аса малайкаш олу-кх тӀаккха: «يسألونك جنتك», хьоьга хьан ялсамане йоьхуш бу-кх уьш, шаьш ялсамане чу дахийта бохуш хьоьга доьхуш бу-кх уьш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу малайкаш олу-кх: «وهل رأوا جنتي», ва шен эцу лайшна ялсамане гина те царна? Царна гина ялсамане аьлчи, вукхара олу: «Тхан Дела, ялсамане гина ма яц царна, делахь а иштта хьоьга йоьхуш бу-кх уьш». ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала олу-кх: «فكيف لو رأوا جنتي», шен ялсамане гина йоццушехь, иштта ялсамане йоьхуш, охьа а хевшина, шега доьхуш хила болуш болу и шен лайш, ялсамане гича церан хьал муха хир дара аьлла хета шуна. ТӀаккха эцу малайкаш олу-кх юха а: «Сийлахь волу АллахӀ Дела, иштта хьоьга, хьоьга шаьш Ӏалаш де бохуш, и доьхуш бара-кх уьш». ТӀаккха Дала хотту цаьрга: «ومما يستجيروني», стенах Ӏалаш де бохуш доьху цара шега? ТӀаккха эцу малайкаш олу-кх: «Жоьжахатин Ӏалаш де бохуш доьхуш бу и хьан лайш». ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала юха а хотту цаьрга: «Ва шен кхоьллина хила йолчу жоьжахате гина царна?» аьлчи, малайкаш юха а олу-кх: «Ай Дела, жоьжахате гина ма яц царна, делахь а, оцунах шаьш Ӏалаш де бохуш, хьоьга доьхуш-м бу уьш». ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала олу-кх: «И жоьжахате гина боцуш, оццула цунах Ӏалаш луш, ша цу чу ма дахийта бохуш, шега доьхуш хила болуш болу шен лайш, и жоьжахате гичи, уьш муха хир бара аьлла хета шуна?» ТӀаккха юха цул тӀаьхьа малайкаш олу-кх: «ويستغفرونك», сийлахь волу АллахӀ Дела, хьоьгара гечдар доьхуш бу-кх и хьан лайш. Хьоьгара гечдар доьхуш бу уьш, я АллахӀ, гечдехьа тхуна бохуш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала олу-кх: «قد غفرت لهم», бакъдолуш ша шу теш хӀиттош, гечди ша царна. «وأعطيتهم ما سألوا», цара доьхург дала а делира царна ша. «وأجرتهم مما استجاروا», уьш Ӏалаш луш хила йолуш жоьжахатенах уьш кӀелхьарбевр ша, хьалха а бевр ша олий. Цундела АллахӀ Дела хьехош хила болуш болу нах АллахӀ Далла чӀогӀа дукха безаш бу-кх уьш. Иштта хила долуш долу эцу малайкаш кхечу хьадисангахь а, царна гечди ша аьллачу хенахь, эцу малайкаш олу-кх тӀаккха: «Сийлахь волу АллахӀ Дела, иштта цхьа хьанех ву царна юккъехь, Дела хьехорхьама веана а вац иза, шен цхьа гӀуллакх тӀех волчуьра сецца ву иза, иза а ву-кх царах а вац иза», аьлчи, сийлахь волчу АллахӀ Дала олу-кх: «ХӀан-хӀа, шайна уллехь болуш болчу нахах къинхетам бийр бу ша, царна уллехь болуш болу нахах къинхетам бийр бу ша», олий, ца хууш царна юккъе нисвелла хила волуш волу стаг, цуьнан а тӀехь сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдеш ду-кх. Цундела АллахӀ Дела хьехавар, иза чӀогӀа деза ду иза. Даимана доӀанашкахь деха деза, ялсамане еха еза, жоьжахатенах хьалхаваккха бохуш, иштта и деха деза сийлахь волчу АллахӀ Деле. Шегара дуьйлуш хила долуш долу къиношна даимана гечдар доьхуш хилахь, сийлахь волу АллахӀ Дела вайна гечдина карор ву-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла-кх вай.